Onen laf etem. Laf ete, ete ösem, Yıldızlarğa men yetem. Yatqanda yırlayım. Turğanda yırlayım. Lafında yırlayım, Yırmen hayırlayım. Maşallah sizge menim balaçıqlarım! Bugün Papadiye programması yır ile başladı. Büyük ve sıcaq selâmlar ile sizlerge merabañız dep aytamız. Bugün siznen beraberlikte men, Medine Kömürci, bu dersni alıp baracam. Menim yanımda ise oñ taraftan Emin ve sol taraftan güzel dostumız Elmira olacaqlar. Öz dersimizni başlaymız. Bugün niayet elifbeniñ soñki arifi. Soñki nefes alacamız. Soñ, qana nasıl soñki arifi olacaq eken, kim bile? Ya arifi. Güzel. Siz onı yazmağa bilesiñizmi? Qana keliñiz onı yazayıq. Kim basma şekilde yazsın, kim ya yazma şekilde yazsın. Qalemler alıñız, uzanıñız. Endi er şeyni bilesiñiz, istegen tüsüni alıñız. Men yazma şekilde, misal içün, yazacağım, sizler ise? Basma. Basma şekilde. Yahşı, keliştik. Men yazma şekilde ya arifini mına böyle yazam. Kiçkene soyu ise mına böyle yazıla. Sende ise ya arifi doğru degil, baq. Doğru. Doğrumı, Elmira, baq. Doğrumı? Ya da, baq, ya da böyle yazılacaq. Nasıl tüşünesiñiz, nasıl doğru? Menimce, mına böyle doğru olacaq. Mına, köresiñ, Elmira da men kibi aynı yazdı. Emin, sen biraz doğru yazmadıñ. Aqılıñda qalsın, şu tögerek ve onıñ ayaçığı, mına, ayaçığı basma şekilde sol tarafqa baqmalı. Köresiñmi, yazma şekilde aynı, sol tarafqa baqa. Qana, yanında endi yazma şekilde yaz. Qana, Elmira, baq, mına böyle. Ne yazma şekilde? Yazıla ya arifi. Ya, güzel, keliştik. Ya arifi oldı. Elmira mında basa-bas qoqlalar yapamı, ayvançıqlar yapamı, Alla bile. Qana, Elmira, yasa? Yaz, mına saña çeşit qalemler bere bilem, ağzını, burunını, er şeyni köstere bilesiñ. Buyur. Biz ise Elmira resim yapqan vaqıtta Eminen beraber bir meşğuliyet keçirecemiz. Qana, Emin, qalemni alıp, tahtanıñ yanına ke. Qana, mına ya arifinen bağlı nasıl sözler mında köresiñ? Ya sesinen bağlı, a? Çanta. Çantamı? Çanta. Çanta kelişmey. Çantanı sızamız. Çanta kerekmey. Qana çanta, çanta? Mana çanta doğru degil. Menimce, yavluq sözü. Yastıq. Yavluq. Yavluq. Doğru. Yavluq sözü bizge kelişe. Ya? Yastıq. Yastıq, doğru, yastıq da kelişe. Bu? Yapraq. Yapraq, yapraq sözü kelişe. Ya at sözü kelişemi? Yoq, dostlar, kelişmey. Yağ. Sarı yağ. Elbette ki, kelişe. Maşallah, ğaliba er şeyni sızdıq, öylemi? Ebet, yaptıq. Seniñ işiñ nasıl mında? Kel, kel endi dostlarımızğa köstereyik, Elmira. Oldumı sende? Olmasa şu arada biz... Menden ya. Kel seniñ resimiñni köstereyik bizim dostlarımızğa. Qana mına böyle. Qana beraberlikte baqayıq. Mına böyle olacaq. Qana asayıq, dülber olsun dep. Mına böyle. Qana, Emin, sen bizlerge ğaliba şiir azırladıñ. Yalanğa yamanğa yahşı deseñ, yañlış olur aytqanıñ. Yalanğa kerçek deseñ, yaramaz olur aytqanıñ. Nasıl sözler mında ya sesinen başlana? Yalan. Ya. Ya. Yaman. Sonda nasıl? Qana hatırla şiirini, tekrarla. Yahşı. Yahşı. Soñ, devam etemiz. Aydı, eki söz aqılımızğa keldi, nasıl yalan ve yahşı. Güzel. Elmira, mında kel, endi seniñ resimiñni asayıq. Qana baqayıq. Yañlış. Yañlış sözüni de taptıq. Baqıñız, Elmira ne qadar güzel resimler yaptı. Elmira, bular kim? Qoqlaçıqlar. Olarnıñ adları barmı? Kel oña adlar uydurıp qoyayıq. Menimce, bu qoqlanıñ adı Dilâra olmaq kerek. Çünki bu ad, ad içinde, bu söz içinde ya sesini eşite bilemiz. Dilâr. Dilâra. Güzel. Bu ise kim ola bile? Dilâr. Sevilâ. Bu oğlançıq. Bu oğlan? Bu fokusnik. A, bu fokusnik. Ya fokusnikniñ adı ne? Keliñiz, Yaya olsun. Yaya? E, yağ, ya. Böyle qartlarımız evelde, yani eski adımız, amma onı bugünki künde de elbette ki işleteler. Ve güzel, menimce, ad. Qana, bizler, baqıñız, balaçıqlar, bugün yazdıq, ögrendik, mına, oyunlar oynadıq, qoqlalar yasadıq, olarğa adlar qoydıq. Endi ise tek programmamıznı yekünlemege vaqıt keldi. Elbette ki, bu soñu degil, daa çoq kere sizlerge meraba aytarmız, amma bugünki bizim Elifbe dersimiz, bizim PPD programmamız soñuna yetti. Beraberlikte ne aytmaq kerekmiz? Körüşkence! Körüşkence, balaçıqlar!